sierpnęstwa uczył mnie wspomnieniem dnia, w którym na wojnę szedł. W tej treści blednie każda iskra spływa łza, tak wolność ku nam szła. I nie wiem, co bym ojcu rzekł, co bym z wdzięczności dał. W ten dzień, gdy ranek budził świt, już wojna szła, on ciężki żywot miał. I nie wiem, co bym ojcu rzekł, co bym z wdzięczności dał. W ten dzień, gdy ranek budził świt, już wojna szła, on ciężki żywot miał. Chwycił mocną ręką stary pluh, za przęgiem poszedł w tam. Nastały dla nas dni radości, w których nikt nie szczędził własnych sił. Przed nówek głodem morzył nas, nim dojrzał wczesny łan. Na straży domu ojciec zawsze mężnie trwał, ciągle na warcie stał. Przed nówek głodem morzył nas, nim dojrzał wczesny łan. Na straży domu ojciec zawsze mężnie trwał, ciągle na warcie stał. Ciebie, ojcze, piszę nocą słowa te, powoli płynie czas. Jak ty na wojnie plecak mam na dobre, złe, przyszłej legendy blask. Do mego domu zajrzeć chciej, w kominku płonie żar. Bo kiedy ranek budzi się i ciebie brak, to jakby dzwonek zgasł. Do mego domu zajrzeć chciej, w kominku płonie żar. Bo kiedy ranek budzi się i ciebie brak, to jakby dzwonek zgasł. Rekonesans. Zatrzymaliśmy się na skraju obłoków. W naszych oczekiwaniach drzewa przechadzają się beztrosko po lesie uroków wspomnień. Fiołek pięknieje skromnością w gąszczu ludzkich wrażeń. Raj przychodzi do nas od nowa. Ewa z Adamem idą ciągle do rajskiej jabłoni. I czy długo będziemy szli razem? Do nas samych w doczesności. Tak cudnie spływa wiosna całunem w kwietnej dali. Otula nas nastrój ciszy, przygarnia nas błękit nieba. Mnożą się słowa nadziei. Lecz musimy zejść znowu na grunt powszedniego chleba. Jaki będzie ten powrót? Czy w dobru praojców naszych? Zbyt często tu ogrom płaczu odchodzi w podwoje ciszy, a wielki wóz w marzeniach czeka naszego przeznaczenia. Hałdy życia. Chodniki pełne malwersacji. Dziury w obłokach jak pominie. Wiatrołomy strat. Strugi po burzy.
komplet wariatów na kominie, demonstracje siły na prerii, machinacje i zagłady, powrót okrucieństwa w scenerii, podstępu, obłudy, zdrady. Te skojarzenia w treści trudne, często nie do uwierzenia. Wystając z życia ciągle, jak brudne, przepastne hałdy ludzkiego istnienia. Festiwal. Eksplozja mody, akupunkcja muzyki, ekshibicja świateł, fala wiedzie donikąd. Gwiazdy w błękicie bledną, treść pieśni już za nami. Uszy więdną w tym huku, moc wrażeń. Jaka szkoda, że się nie śpiewa nogami, co by to była za moda. Perspektywa. Skrawek milczącego raju przed nami. Wyprzedaliśmy słowiki na aukcji ludzkiej znieczulicy. Uwięziono koncert kanarków w obłędnych klatkach ludzkich manier. Zabrano skowronką dzwoneczki w pieśniach nad polami w imię zawiści dla piękna. Tylko samotny śpiewak kraczący drzemie w oparach opium, alkoholu, a na rozstajach chochoł prawdy obumiera w bólu. Chociaż gołębie ciągle gruchają, odwieczne hasła o pokoju, człowiek wznieca pożogi. Chociaż wróbelki ćwierkają pieśń o powszednim mozolnym znoju, człowiek depcze odłogi. Jeszcze kosy gwiżdżą na alarm losu, kiedy beztrosko człowiek wylewa trucizny. Jeszcze mądre sowy wskazują upoczywie całemu światu ekologiczne blizny. Jeszcze jaskółki, domki jednorodzinne budują, niechaj ludzie ptasiego trudu nie zmarnują. Jeszcze nasz orzeł biały przyzywa w locie zdrowy rozsądek nad nami. Lecz już kruki i sępy zwiastują grozę, mówiąc: będziecie złymi duchami, złymi duchami, złymi duchami. Refren chochoła. Kraczmy niewiedzą i obłudą, bijmy molochom pokłony na cmentarzysku cywilizacji. Rozdziobią nas kruki i wrony. Piszę ci, miła, że będzie znów słońce. Podtrzyma życie, ogrzeje w promieniach. Wiosna obudzi w nas myśli drzemiące i będzie naszym natchnieniem. Piszę ci, miła, że serca znów biją nadzieją. Wbrew każdej burzy, impulsem uczuć dni nasze pięknieją. Przetrwamy trudy podróży. Piszę ci, miła, że serca jak dłonie splotły się znowu w marzeniach. Nie wolno dłużej przed faktami stronić. Chciejmy się wzajem w nas samych przemieniać.
Przyjdźmy do siebie w treść słowa, w tej ciszy, która nas wiekiem rozdziela. Kwiaty pragnienia nasze ukołyszą, leśna cisza pieśń nam wyśpiewa. Słowem zapalać świat do czynu, słowem opiewać piękno życia, słowem określać cel pielgrzymów, słowem odnaleźć świat w rozkwicie. Łagodzić sercem niedostatek, rozjaśniać melancholii mroki, uśmiercać wojny, ożywiać kwiaty, oznacza tworzyć ład szeroki. Słowem Twą, Chryste, głosić chwałę w okruchu sosny na rozstaju. W tym słowie życie jest wspaniałe, pokój na wieczność w każdym kraju. Pokój na wieczność w przyszłym raju. Nadzieja pokoju. Ludzie wyrzucili na bruk własne myśli, wypędzili z domu własne uczucia. Skazali na wygnanie własne marzenia. Otoczyli murem zawiści własną życzliwość.
obwarowali zasiekami niechęci bezinteresowność. Zrujnowali podmuchem grozy resztki pokoju świata. Niektórzy skazali także na śmierć wyrokiem Piłata odwieczną miłość. Próba nie powiodła się. Miłość zmartwychwstała. Schodzimy do piekieł. Dante przypomina nam o codziennej potrzebie człowieczeństwa na ziemi. Powrót jeszcze możliwy. Nadzieja. Nadzieja. Jak to dobrze, że możliwy. Nadzieja. Ojciec, ta ciemność przyszła w blask dzieciństwa. Letnim południem, niespodzianie, fatalny bieg, ucieczka dziecka, nagły upadek na ściernisku i nieme matki przerażenie, ciemność, kalectwo, od i wszystko. Ta ciemność stała się obrazem dalszego życia wśród tęsknoty. Przyszłość przyniosła treści nakazu życia w pełni, mimo zgryzoty. Ta ciemność przed mymi oczyma była symbolem, nie bez racji, ścieżki, żołnierskie leśne dróżki z bronią w zanadrzu, w konspiracji. Ta ciemność znała bohaterstwo, jarzmo wyrzeczeń, poniżenia. Była mi wzorem czas dzieciństwa, obrazem chwały wśród cierpienia. Znów rozjaśni oczka Twe.
baśni okruszyno ma w twym łóżeczku marzeń ściółka. Wkrótce nowy dzień znów rozjaśni oczka twe. Przyszłych lat uśnij, okruszyno ma w twym łóżeczku marzeń ściółka. Wkrótce nowy dzień znów rozjaśni oczka twe. Uśnij, okruszyno ma w twym łóżeczku marzeń ściółka. Jaśni oczka twe. Penetracje współczesności. Komu oddać mamy ciekawość do rozwiązania spraw nowych? Komu chęć pozyskania wiedzy? Komu rozsądek zdrowy? Komu konia z rzędem w służbie fanfaronady wydarzeń? Komu wytrwałość w codziennej drużbie, w zwykłym potoku zdarzeń? Komu beznośność wiekową, komu dobroć wiekopomną, komu przystoją ważkie słowa, pokój trwały, wolność bezbronna, pokój trwały, wolność bezbronna. Zając i niedźwiedź. Zajączek z wystawy nastąpił niechcący na odcisk niedźwiedziowi. Kto się odważył? Wrzasnął w mroczną ciszę niedźwiedź rozjuszony, widocznie chory lub niezrównoważony, wprost niemyślący, zgoła bez rozumu. Kto śmiał? No proszę, słucham, słucham, słucham. Zaległa cisza. Brak reakcji tłumu. Przy wystawie pełna milczenia gawieć. Stoi i słucha. Słucha i stoi. Lecz niedźwiedzia wciąż się boi. Nikt się nie chce zdradzić, nikt się w to nie wplącze. O tym w sklepie dobrze wiedzą, że to zajączek. Siedzą i milczą, milczą i siedzą, bo niestety wszystko wiedzą. Znają tego niedźwiedzia, tęga bestyja. Często humor mu nie sprzyja. A nóż machnie tęgo łapą i wówczas klapa. Wziąłem kartkę papieru i na kolanie napisałem zdanie. Wetknąłem okno wystawy.
Czy się stoi, czy się siedzi, nie wolno drażnić niedźwiedzi. I nie ma sprawy. Postscriptum. Zbędne posłowie. I tak nikt się więcej nie dowie. Na rozprawie także gawieć. Stoi lub siedzi i słucha. Słucha i siedzi lub stoi. Lecz niedźwiedzia ciągle się boi. I dlatego jest niemal głucha. Olśnienie. Gdy wymówiłem pierwszy raz twe imię, nie mogłem jeszcze wówczas poznać treści, którą czas niesie. Nie mogłem wiedzieć, ile lat upłynie w samotnej ciszy, czy w tęsknej boleści. Zdarza się często, że dobroć z tęsknotą idą do ludzi w nierozłącznej parze. Lecz któż przewidzieć mógł, że czas powrotu w przedświt nadziei teraz się wydarzy. Nie mogłem wiedzieć, ale mogłem czekać na niespełnione marzenia wśród nocy. Nie mogłem wiedzieć i mogłem narzekać na los okrutny niemal na sierocy. To, co się stało, przeszło me marzenia, w mą rzeczywistość wplotło blask przyjaźni. Z każdą minutą świt się rozprzestrzenia. Zima zwiastuje wiosnę w mojej jaźni. Nie będę dłużej ni chwili sierotą. Tu będzie dobro, treść nadziei, złoto, którego pokład znajduje tak blisko, jak gdyby w szczęściu spełniło się wszystko. Wciąż pozostaje obawa, ta sama, o treść przemijania od czasów Adama. Lecz nie dbam o to. Tu czas się nie kończy. Bóg nie przemija. Bóg serca połączy. Bóg nie przemija, Bóg serca połączy. Czwarty wymiar. Chwila ciszy, bez bicia zegara, bez hałasu, bez ludzkiego gwaru. Pozostaje w nas marzeniem, nasila się oczekiwanie. W kołataniu ludzkich serc, jak głos dzwonu na anioł pański. Chwila ciszy, opleciona pajęczyną naszych pragnień, odpływa bezpowrotnie ku wieczności, jak babie lato jesienią. Chwila ciszy oznacza czwarty wymiar, nieznajomy jeszcze wymiar. Wówczas mrok nocy i świt nowego dnia przynosi smutek i radość, falę tęsknoty i ukojenia na samą myśl, że naprawdę jesteś. Czwarty wymiar oznacza przyszłość. Rozwija myśl o pięknie życia. Wzbogaca
naszą wyobraźnię, potęguje siłę oczarowania w nas samych. Bądźmy w tej chwili, byśmy potrafili dokonać codziennej wymiany treści ducha we wzajemności. Jeśli na jawie los łaskawie zdarzy, chciejmy dla siebie być w tym czwartym wymiarze. Jesienna refleksja. Jak bardzo różnie jesień nam przychodzi w gąszcz myśli, w głębinę marzeń, niemoc w rozkwicznie, brak w odczuciu dobra trwa w tłoku codziennych zdarzeń. Jak bardzo różni bywamy jesienią w blaskach i cieniach dni naszych. Radość o zmroku i rozpacz o świcie ciągle, wymiennie, może się zdarzyć. Jak bardzo różnie człowiek człowiekowi powierza własne wartości. Przeważa dobro, lecz bardzo powoli zapala czynem w miłości. Wszelkie wartości tkwią w wyborze dobra od ziemi po błękit nieba. Przy wspólnym stole w tej naszej wędrówce jest bochen świeżego chleba. Pomimo różnic śmierć wszystkich nas łączy co dzień od świtu do zmroku. Póki żyjemy, dbajmy więc najszczerzej o każdy w tym świecie pokój. O każdy pokój.